So ke ngoku kulapho ke ndisinqande khona uba mandiyeke uqhube le bhasi yakho. Ndiyayiqonda ke nezenzo abazenze nomyeni wakho nemali owasixelela ngayo sinomama wakho into yoba uyilindele ezohamba maybe ko-180,000. Utya le mali uyayisela kwelaa cala ngokubalisa kwakho, forgetting into yoba abantwana bakho bayalamba basendlaleni, wena uyastruglisha. So sake sangenelwa mission. Well, there was a robbery, and then obviously the house was insured, and we had to claim for the stuff that was stolen. So ndithe ndisakhwerisha indaba ye-insurance uba no, that's not what we should be getting. Uzole yena wabethi cash in. Therefore, umntwana oshatileyo ndikhule ndizixelele into yoba xa i-abhiyuzwe emzini wakhe apho ashatele khona, inkomo kum aziyo-profit yam, andizijongi njenge-investment. He's taking me back, and I'm just remembering asking myself, how much does Zole really hate me that he would punish his own kids as well? Fair enough, he may have whatever issues now, but the kids... Wasehotela uqonda uba andifuna ukutya oku ndikwaziyo. I feel drained. I feel defeated. And the sad part is Nandi akaziboni uba siyanida uncedo sobabini. Yes, Nandi alinceda for mna, but ulungisa umtshato wethu. I think ndikwindawo yoba andiyazi uba ndiba ndithini, because indlu yam ndiyayibona iphasalaka phambi kwam. Mna bhuti, I think ube too comfortable emfazini wakho ngelwimi lakho. Ungayithetha into kumnamhlanje sincokola kumnandi, but ngomso ndingachitha ngayo. Ndiyaphi kule nto yefamily. Uzole umbalise yona nepha about i-history yefamily yethu, not knowing ngenye imini uyozambethe ngayo. And love kabhuti. Usungxama uyasikukhale ke wena ke. Sure. Usikukhale. I love that woman. And mhlambi sometimes I overshare. Izinto ndithethe kakhulu. Okay. And then disrespect and angandihloniphi because of izinto ndizithethileyo. But nawe xa ushatshile nepartner yakho aku-expect ukuthi one day yinto azawukuthuka ngayo okanye azakuleqa ngayo okanye azawusoloko ithetha, but you like understand where I am so that nabantwana bam they can know imvelaphi yabo. Mna into endiyifunayo kuwe khawuqale ngawe ucela uncedo. Psychology qale ngawe. Ndinento ethi if ndifika kudecision yoba mandushiye umtshato wam, at least I've unearthed whatever problems that made me stay all these years ndibona uba bububhanqa obu, then I can move forward nam ndiye at peace. Funeka uphume ngapha kweyadi xa funeka uthethe nam, because awukwazi uyisabela ifowuni xa ndikufowunela uphathe eyadi nawe No, you know, yeah, because it's gonna be a problem.